Awina mai lo nganga e whaalaina I mātou, whaafowina mea umole lalolani. Lea tuae na e awina loto o auna, I le malamalama o le nganga paia, ia e lofo mai ante I mātou, se o mātou maua se poto, mai le na lava nganga, ma le fia I lana soa soani mai. Ona Yesu ke risolo mātou alii. Amen. Ese waloko Maria, watumu oi kalasia wayate oi lelii, wamania oi fine uma, wamania oi Yesu le fuolo walo. Maria paiae tinao le tua, ia e talosia I mātou tangatanga sala, Iona ponei ma le tua solo mātou woti. Amen. Ole vi inga le tama, ma le alo, ma le nganga pa ia. Belo na vi inga, sa le amatanga, e whapea fo Iona ponei, ma sa uma, e whaababa blava. Amen. Mātou tue whaatalo whantu le neko iafi iafi, sa moe lau whaapea anga, ma lau sila mai mo mai. Whaafitai, ma vi ia le atua tāstou pa ia, ia ona olona ngale lei malona lofo sili ese le o fa pena no tanto au li ai le to yaso fe au manga luenga le le ku yas tali tonu asa mo au mo di au no tanto tua le o mafu ai no tanto lo dua fe sila fa I lungo wala anta po apio fo linga ia ai mai se fo I pe au manga lunga le ea ma tai le atua lona au ma fola lona au tai ma fai e ona fa sopolia mai lo soi fu ma lo ne yola tanto felo iai ile ne ia ia ele fa tia foi le nganga fa tai ia ona o mai tawina le to tele o la to sa fe ngai manga se tino le o fa pena ona fa foi sia lo to malos le ngata fo lea ia o esa ngase mai le nia tunu le ngata I faretua ia e mese fo I le sunga le tai ia tu le palupe soli ai sai le mali ngoi ia maua tala wa fa solo manuia le singa ngase me le tato fa tai ai le tua ai le ngata le na ia o le upo fa malosi ma le fa la I au ia nganga fe ngai mo fa nonoanga ia no nisio ai no wa a penau na motu sia le mafutanga le malanga le maliu maleot ya leo tanto fe lo ila fe la sparoli tanto fa so pe na masania ia fe o sau to na yatu ya leo tanto fa so ia fe o sparoli ona ole asane na to fo I mal tanto por clamio le to fa ola le fa lo man melia ya mata mo fe fo le nei vai tau tanto vai yai le vai tau ia o le whanga furu ia o le asi o tātou tala no ai le whē tala I mai o le atua mo tātou le nei vai tau ina se ia o ai lea sā le toi tū ia ai tātia le tātou whaasoa e ala ia o onga le kalesia ia o le iai se taimi o na toi whaawau lea me lea ai le ia apatua se tātou whaasoa e ala le whē tala I mai o le atua le nei pia ia o te whia whaatalo whantu lo suan tau le tinao ta maiti ne pia pia fiu ma tātou le tātou whaasoa ia ma lo so I manuia lo ko la apostolo e fo ia fiafi ma lu va tai le tu va o mai sin timo mo tanto ia le ia fatalo fatu fatai mo le vanoa ia e o fo lofa ma fatalo fatu ai fo I le mamalu o la to lo o mafuta mai le nei tu la mai so se I tu o le nei la lo langi ia ai me se fo ia fatalo fatu fo I la o fiona la apostolo ai ele I ta se e la le vai ngol ta pokalan a la sa to fo ele kuka le nei fia tu sai male
ma le tau mawhainga o le nei aso. Alo, patai. Ia. Wa leo o te tilo atu wa e matawhia lava ia po le mea sa iese me manai ana tupule ngā luenga ia po le mea fo le manai o le tatou sauninga ile misa ma le ala kolusi o tatou wali ia po le mea wa e fia tele ile manai ama le matanga o fia o le foa ia le li i nei a fiafi. Maria lava io ia masalo o vainga o mai wa tatou le matau le soifo le tino tau foi ona mo se tau singa ma se fa malu tino le lei ia au le tau singa fa le nganga ia le komunio pa ia le komunio manao ia le ngata le nao le ana ko nusi sa tatou sa malia po le fiafi o tatou met ta si ai i le ala le konusi na sa malia le tatou li ia ai mo le fa si a so le matango fia ni fiafi le u tunu le mai sa mo ma le miteri ia fa tai fu e to le tinao le ai ngai wal prepare ina fo le tau singa ni fiafi awai pia no fa ia ale pa le ia le tinu ma le ngama ia fa le ko mo ia me uma ta sia na me o le tele na o tatu vai ai la na wa ta pena ko i ma fa ta o le kalisia ne vai tau tatu te fa mate lai nai mon fasi wa pi o le matai ai le tatu ia a wa ta fai ai le ono sai le fia tau sami ma fia ai mon fasi ia ai ma ia le mitio ni ia le ri le tua Taimi uma ele lei lava le tua ia ta fai me fa solo lo no ta taimi ia la tatu fa longo le tala le ni wa tasi le tala longo au tu fa ia to tele ma o ha pe na fa mo tami au tatu fa mo ma fa lo pe ta ese le ta o le tala le anga o le tala le na pe fo linga sa fa vai ai nei ai ngai no fa to a to nu ma ia te o nei i se fu ma fa to sang ta wai au su lo fa fonga o tatu tu fa tau le ni fi afi ia tatu fa tau le tu so ke nese ma ta pu to sku ma tutu fa i pu toru ma fa si i se fu lu su toru ona to si ile su tutu ma fa wa le lo sku ma va fa fofonga le au faitawina sa sili le lofo Israelu ia Iosefa i ona teli uma a wana whanau o ia ina o toia ina ia o wa ia faise o futala loa mona o wai loa e ona uso ua sili le lofa lo lato tama ia te ia ai titi i ona uso uma ona lato ino ai lea ia te ia ma ua le mawhai ona tautala file mu ia te ia no ato na uso e leo mamoe leo mamoe alo lato tamai se kema wa fai atu Israelu ia Iosefa e leo mamoe e au uso i se kema sawia o te awina atu o ia te ilato wa fai mai o ia te ia o au lava le nei wa fai atu ia te ia anu ia ina asi po o saunga le mu o uso ma saunga le mu mamoe ona e foi mai lea ma se tala wa ia au wina o ia ai le vano heperona ua o ia i se kema ua fai mai tangata ua o ese i latou i le mea nei a wana o whalongo o lo whapea ane i latou tatou o ia i tō tana ona anu leo Iosefa ua mulimuli atu i ona uso ua maua i latou i tō tana wa latou i loa mamao ia te ia a ole i lata o ia te i latou wa latou tau pule e fasioti ia te ia ua whetau tatala i latou whaauta o lo sau le nā li i whaimiti o le nei o maia i nā tatou fasioti ia te ia ma lafo i se tasi lua ma tatou whapeane ua aina o ia e se manufe ai ona tatou loa lea pe iu inia ana miti ua whalongo ai reo pena mana lavea ia te ia ai o latou lima ua whai atu foi aua le fasioti ia te ia ua whai atu foi reo pena ia latou aua le whaamalingia le toto tuu ia te ia i le nei lua o lo i le vau ai aua le o se lima ia te ia sa whapea ia
ina ia na lawe ia te ia ai o lātou lima. Ma whaafoi atu ia te ia i lona tamā. Ua o atu Iosefa i ona uso. Ona lātou tatala lea o lona ofu ia Iosefa. Ma lona ofu tala loa lea. Ua lātou awe ia te ia matuu ai le lua. Sa le sua le lua e le ai se vai. Ona nonofo leo i lātou ma whaile awa. Ua tete pae, ua vaai. Whauta le malanga i Samaeli. Ua o mai kiliata ma lātou ka mela. Olo o awe pulu se turo, ma pulu pasama, ma pulu la tano. Ole a o i lātou e awe ifo ai kopito. Ona wa whaiane yuta i ona uso. Se ale au ngā pe a tātou whasioti lo tātou uso, ma ufi lona toto. O mai ia, i nā tātou whatauina ia i Samaeli. Ai aua le o tātou lima ia te ia. Au wā o lo tātou uso, ma lo tātou lava tino ia. Ua whaalongo na uso ia te ia. O na o ane leo tangata miti ana. O e whaatau boa. O na lātou sisi lea, ma abae ia Iosefa ai le lua. Ma lātou whaatau ia Iosefa i Samaeli tupe e lua fulu. O na lātou awatua lea o Iosefa i ai kopito. Ene. O le upua lea li i. Lea tuae, whaatai, malo, whaatai lau whima Mata mo apostolo. fie le O whaitauina o le whima Ene. paia lea tua le neia fiapi. Ia mai peo na whai atu le amatanga. Tasi le nei tala longolongo a i te tonu o lea whima paia lea tua. Nene. E le ngatai le nā. Ai te le aso na o onga mo tātou. Ai e enei vai ngā tā ua la vai fia. Ame fo ese wha asoa le nepi aki. Ai maise. Te mana tua lau pio ngā apostolo. Le urua i tau sanga no tātou tō ai tau nuu mai ai i nei a te aroa. Ma a mata i o na laula tātou lo sa lio i afi. Ma whaia tātou lotu. Ina ua whoa i mai e le atua le whale mua le sa tātou li ai. Nene. Ma whaasolo ai tātou whaitau le tusi whaitau aso no tātou mai tātou mai sāmo. Ma ho ai no lai tātou whaitau le tala lea. O le tala ngā le ina ua au o ieila ma po i whaitau ma le tina le aina ma le whanau. Ma ua whape nao na ta talo ai i le atua. Ina ia vei ta ua ma Iosefa i o ta ai. Pe amanatu le tala ia Iosefa. Ia wa monge ia le upo le evangalia o le nei aso. Le evangalia le amatai o mata upo e luasfu ma le tasi. A le fai upura le fasfu ma le lua whapea mai. O whetala i atu Yesu i ante i lantou, tau te le i whai taulia ea i tusi. O le maa na la fo ina e tufunga whai whale, ua whai lea ma maa tuli manu au pito lunga. O le mele na whai e le lii, tātou te ofo ai, pe a va ai atu i ai. Nene. O Iosefa, o ia o Yesua ngā lofu ma mana i le whai ngina tu ai. O le maa na tu la fo ina i o na usu. O le maa na lea mana ia. Ale mana ia nei vaenga e wha ma oti mai le tustano pia nese le nefia. E mafu anga nā lai o nā lofa muti vale. Pea lofa wha apito e neito e ino Israelu. Mana tofo Israelu nena suilo na suafa mai a Iakopo. Le uso e sau. Le sa tawivi Iakopo ma le angelu. Ma manu malo ai ma whai ele he wha inga o na vai. Ma sui e le angelu le ingo Iakopo ko mai ale toi wala au o ia Iakopo. Ale ai mo o ia Israel. Ma ta la so sila pia le winga o le. Suafa le Israel i le tala le tuspa ia. Wai ma he o fina i vahenga ia pe ha. Pai mo o ia ta fa soa. O le winga o le ingo Israel. Le na sui e le angelu le ingo Iakopo ia Israel fai mai. O le ale toi ngo o ia Iakopo. O le avala wino ia Israelu. Ona o le mafu angala
Fo mai o le tangata e whinau I tangata a toa ma le atua. O le winga na. Le winga na. Lea hoi o le mea sili na maafo ai le tau I winga na. Fo mai wa tafa e ao a lo hivi ale a ngelu ma Israel. A le lau mana o atu ia. Mana o atu le a ngelu. E tu atu o ia o le ao. E fa mai le ukua a Jakob. O te le tuku natu ai lava. O te le tuku natu lava o e te amu se e wa e wha amanuia mai ata. Ela tonu ala leo le mo Israel. Mo le wingo le mo Israel. O le tangata whinau tangata a toa ma le atu. Ioi. Mata mo fi. Ioi. Ma le mo te a. Mesa o whakopu le pa. Hina le uta o ye. Ole pe ole ngole a Israel e tele lava ona winga ai mai se foi ole nu pe ole nu filfilia foi le atua ia ai mai se foi la le vaenga le pe ona e sauno ai ole tangata e finau ilo ua una fa winga ina le vaenga le le finau vale foi na le I meo le nei lalo lang ai ole anganga e finau ina ia ona le anganga o le anganga le ina ia toe foi le atua ia o se meta ua foi le ia taua ai mai se foi le nei poka lame ma le finangalo nga lo fo le atua le tau mawhai ai lava ina ia muli tai ai pe foi la le nei toe ina I lana whanau Ioi. Ta ua ia o le ingoa o Israel. Whinau I tangata a toa ma le atua. Le whinau leo Iakopo. Lea tātou lofo le tala I le mea. Sa whai e non tina le tonga fiti. Ia maua I Iakopo wha amania ngalo na uso matua o e sau. Ia ma wha sola I alu. E alu ilona anko po le tua ngane leo non tina o la pana. Ia e alu e sa ili maisa nava. Lea lai no nofo mai ai ma teine I e to orua. O lea ia malona uso la se. Pela na o mai I le tala le lea fiafu. I mafu anga e lina muti vale ale a lofo le to ina nei lo natali ilo Iosefa. Ona o Iosefa o le uruma tua lea la sela. Mana tua fo ia le tala fa mai na manao ia Jakopo e no nofo ma la sela. Ai fai atu ele to ina ia to ina leo la pana le to ngana no tina o le pe ka e te taulana e ngalua mo le fitu tau sanga sorry a fai fiko sanga ki ngalua ko a mai le finga ko ina pe makava sa sila la mo ka lo si ke e ngalua la mo le fitu tau sanga a umona matu lo la sela fai manava ai te ua mo le fitu tau sanga ai fai le to ina le to fitu wole au mai la sela ai no ma mai na filma tu le ole ina wai loa I Iakopo ele o la sela le na mai ele na anko moia ai fai atu e fa mai vai o le tula kono fa yuta ia ele venga fa sko ro ke ngai pipi ale mo fu king mo ia le la na ai muli ane lona tonga due fo mo le situ sanga to an fai lona mai ia la se no se ke fa tau sanga sa tau tu ma o mai ia Iakopo ilona anko o lapan fatu ama fai lolon o le mela lawa tupu e no nofo ane ia Iakopo malasela wa amata na to tele fa nawa a Iakopo ia lea malana ona teine na ona lea le ma foi na fa na mai tamalo Iosefa wa amata to ina ia pila le lana ma foi ona fai pito tonua fai tama fa pito le to ina le ia Iosefa ona o le uruma tua la sela le sa mana o fai mana va ia le lawa o mai tau pea la o li o no so le wingo la tau tamai fai tama fa pito ia wai o le ia tupu tato wai tang se le o I matua ia tama titi pe e fai tama va lea o le ia ai o le mela le lo tupu wa ve mahala e pe fo le fuai la uso le fuai la uso le I lo lato uso le o Iosefa. O le si vai na tāua leo te fia whaasoa I le tala le. I le awina atu e Israel o Iosefa e alu se iasi o na uso. Mana tua, o lea ua masalola awa wa mai tauina Iosefa le loto fuao na uso I a te ia ina ua uma na nofo ma wha matala e na mite
ia a ua whamanatu mai le au le vaenga leo le whaitaunga le au wina atu e Israelu i o sefa yasi o nausu o le yase se senga ma le tala i a tāwita le na au wina atu e lo lato utama o yese se yasi o nausu o le taua mana tua ho le tala le na mana tua na luatu Samuelu ma whaahu tāwita o le wii luma o nausu wa le wina lo le mea whaahu tāwita i luma o nausu tino maululunga au le lei tama a fa mele atua ya Samuel aua ni e whaau i se tasi o la taulanga o le atua e wa ai le loto a le tangata e wa ai le tino wa leo manatu Samuel o sisi o la wori matutua ia tino le lei ma le tino ese ma le la le lei o le a whaau e whai matupo e sorae ai te ua le ai na ua o mai tāmita mai pāma moe ona whai atu lo le atua ya Samuel le tūla e whaau o ila le whaunga fo tāmita ia i lungo o na uso e Samuel pio i ho ina tupo i loto wao na uso matutua i ante ia le volana au ina tu e yese tāmita alo se iasi o na uso a lea latu e whamelu na uso matua e ia sori o e saua o lea leo mamu te lea mai o e o sita mei titi ai le ngalo le wali ia o tāmita o le au auna whaawina i le atu a vero la ma ona whaawina le atua sori o ia o ele mana o le atu ta ua yo le vaenga lea pei fo yo na fai mea whaapito ia Israelu ia Iosefa ma ua whaawina i le atua Iosefa ma tā pena i le atua Iosefa mo sila fia le le atua le meo le atupu i le loto fuao na uso o le la amata na mafakola o le ia fasioti Iosefa ai pei la o le tala mo tātou whaafonga le na la vea i lo na uso matua o le pena i le fasiotia e lafo le lua le se vai a le vola una lafo le lua le se vai a le oto e fo yatu le tasi o lato uso le tama le o yuta ma tua fo o yuta o ia le tupunga mai ia Yesu le ngalofa tupunga mai Yesu le ngalofa awa o le atali ilo na fa leo le atali ilo na fa leo Israel ya te le lo ia to e pula so o mafo po wa pe va na tata tala no le tiro taimi ma ina uo ta tono lifi au mo ta su ma sa i ma ta no ai ali o ai lo na fa no ma tu pe sa wa ya wa fo lo na fa no ma tu wa ai la ye pa le ni le yuta o le lo na fa no ya ko o lo na ngafa la e au ia Yesu tau ia Yesu la ma tupu ma ye ta vita le tupu Israelu ta vita le na le tupu ma ye Yesu la ma e se le tau na vai mai pe fo na tatu fa so le tatu por kalame por la solulu ma fio mai la osta ulanga me se fo ila to sa talo sanga mai e fi mala mala ya o ngale kalisia ile tau o lo mala mala ya o e la mai ele ngata i lo so i fuanga le tino ai no so i fu fa le nanga fo e fo lana fa ya tu le lefia ia o le ma o le fiso ta inga fa le tanata ma le ma fiso ta inga fa le nanga ia Yesu la ngalo ko mana ono ma ua o no fa i fa na o ma tu no mi ai no fo le la no ma fo fau ele ngata i lo wa so fa na ai fa pe na fo ile i ma sina na fa na wai ma le tau sanga ma lo sumafa e ma eu na mea pe ai ma fo fau i ma tango e tu fa le nganga na me uma ona i lo le tu langa o i tono luai mene ia pe se me ki sa no ye luai na ia le vai nga le pe na e sa no i fai numera ia me se foi la le ne yaso ia ma le ne tau sanga ia ta o le taimi o le winga lo fa matalanga a wane ine ave se ina fa pe na le lona fa na le fai numera lona fa ta ua le ai e ta ua uma lava fai numera ai pe o le su enga lava ia a nei au ona fa ta wa i le tala fa so pito i tono le tuspa ia le na ye le va enga le fa na lona fa le ye yuta le ia tu mai foi la ia ma o ma ua lona fa i tono ma au ainga ile fa solo atu na le lona fa le yuta e tau lava ia Yesu ia pe o foi na le nei afiafi
ia male tau mawhai. Ina ia whai lava ina ia tātawa e mo i lewa wai totonu tā ua o watau tā ua whanau o letua, whanau o Yesu. Ia tā iai ia whaamoe moenga. Ia whaamoe moenga. Ia la iona tau sini o mata ua i tātou tangata whatuatua. Na ia tātou iai le tau unga. Ole una i whaamua. Amen. Ngā lofa whai i oe. Moni sau noanga lo piong la apostol. Tā ua umapa numera. Ai tango e whaawasenga wai e se furu male, se furu tonu whanau o Iakopo. Tasi ale teine ia manatua na oti lo le teine i le toi tāua. Ai tā ua e le piong pa ia le tua. Tama e to furu male to lua. Le tu tupu mai tu ai ngā Israelu e se furu male lua. Ia o le lai pona whai atu ia Utah. O Utah la lea. Lea na nofo matoe la vea i mai i lato usu. Le la vea i lona lua. Ioi. Ma pape nao na whautu antu la wali i o na usu. Aua lale, whai ese me leanga i lo tato usu. Ai tato whita ngofi e whaatau antu. I tangata isa mai, mana tua fo isa mai. O le half brother o isa ako. Ioi. Isa maeli o le uso isa ako. Ai ese o latina. Ia na bojo sila pia na tala. Onga ma le tala mata utina. Ile pea le wingo le tala na. O lo whaatari le atua ma le ono sai. O le kumongi ai te maua whaamania. Ai mese ala melea. Tari tonu le whetala i mai o Yesua ngā rufa i tātou. Awa o le tari tonu o Sara ma apero amo. Lea no fo i Sara ma whaite tonga fiti lea. O le whautu hatu le i le toina. I le leilo wan a kara la au na teine mai e kipiti. Ina ia mau ese tama titi e wha tau nuku. O le whetala ingala le atua. O le a whaio e matamao nuku tiki. O lo tātou le whaatari la i le atua. Malona taimi mana whaamonianga. E whai lea maawala e whaase sei ngai tātou. Ioi. Lea lana mafua na maua le tamaleo i samai. Au lea lava na muri ake toi whetala mele atua ia aperamu. Aperamu le ai. Te le whai atu e whai natu langa. O oe lava ia ma sārai lava wā. E whanau mai ai le tama ina ia whaatau nuku ai no wala wina. O oe manui ai le lalanga atu. Tā ua i o nako i mahenga le tala i aperamu. O le ono sai ma le whaatari. I au te whai atu wā e mahi o melea. Talu na mātou tau nuu mai au kirani nei ma New Zealand. Ia o le aso lulu mua na o iai New Zealand nei. Na walu ai whaatau lau loto. O lau loto lani na le ai whaatau anu mele na. O le o fia. Su whani tau sanga tau tato ni na. Su tolu su whatau sanga. Vai. E tele ai ala tala al tinao tau mai tifa mai. Sorry. Ai ana whaatupu ngā kope o swal kope o mauska ko whalwhaka. Ala tala la lesa fai seo tolu whatu ai o. A fai sa whaatari apero amo ia isa ako mo le 2.5 tausanga. O te whaatari hoi ai le atua ia te whaatupu la venga o le whamele o te manau. Pena o le winga leo le peona whai atu. Whaatari ma le ono sa. Lea lava se mea lo e nau i eilo loto. Whaatari le atua. To anga ta talo, ma anga poni, ma whaatari le atua. Lea ngai tele awala le atua. Hoko maina na whaamanianga i tātou. Ai a whaia le tali le atua le mele tamnatu. E ai ale tai me tali le atua. Au le mele mana o le atua. To anga tu i whai toa. Mana tua fo i whaata oto a Yesu le sa whai le. Ile tamaro mana na whanau ua ta oto le amo moe. Ai watu lana wotu tu i whai toa. Ko mai wa saula wo wa lesi me la lo. A mo le mole pe mole nei a metro. A whatu to ina le ta oto le moe. Se o mato mo moe mala ufana. Alan mele foi tamaro le tuvo. Tu só mele mana o Yesu. Aua lava ni o tato vai. E tu i foi na ngale mo Yesu. O le tu ia. E to ina mai. O le sa ili maua. O le atu fo ina mai. Vai. Nela. Ko mai la yo fa tala na Yesu e fa ta otole. Ko me ele tu la ila tamaro le sai tonu. E ave me o mai la na wo ona o le whaatau ana, ona lana wo. Ele ialu e ave ona o lana wo. Ai mai, wahala na tūla i ave. Mo makua pi ngā kani mo ko, inga le whaasoi sāma le, le whai toa. O lo ringa la, o le mele mana o le atua. O le tātou toa anga e whaasoi sātu i mea tātou te manatu iei.
ina ia tali mai ale atua. Ele ko nga faso sa ho la le faso sa le me te loe ele fitau. La vitala le vaenga le pona e sau no ai ile umina e fatali. Ile umina e fatali ai o te tala no atu la le vaenga le. Nene. Wa le vana tali mai le atua. A wa fo ila la sila fia le atua le mea tatau. Le mea tatau mo le ta ainga i le taimi ma le aso le fo ai mai. A wa ilo manatu. Ana whapea wa sila fia le atua la e malo le loto. I se wha moe moenga le lei, po le hase wha moe moenga le lei. Ia tonu wa. Ala wha mai e Yesu. Si o watali i lea. Stoe ina matua lea. Tui mai pea. Ia ai ola uto anga au watu taitasi. Ia talia le me wa au mai le atua le aso ma le aso. Ia wima leo le tala hui lea. Olo uto anga i tui. Tui pea. Paya, ele paya na motu ni paya nice. Pea poi foi. Ia, pero le wima leo le whaasua wa o fo tato wha mtalanga i vainga lea. Ono tāua le mele o lo uto anga te tatalo. Tatalo, ia maanga poni le neiva i tausanga o le whanga pulu. Awa le fa mai le kalesia ia e fa matelaina i vai tausanga o to fie fa matelaina o lunga la o le nevo i vai tausanga o le fanga pu ese le taua le ngata lo talo le anga poni ia malo lima foa i po la la wala te foa ia ina ia ola se ngana e vola le nevo wa i mata o te faia leva yaso ma leva yaso o le tufa hatu ia fia maso i fua le atua e fa ma losi ai tatu ne ia mafai ona o tātou maua le whaamamianga pe o le saunoana apostolo nei o le langi ma leo lai whaamama. A o le vahenga tā ua o le talale a Iosefa pei ona whaasoa atu. O le tāpena inga i le atua o Iosefa e whai mala veai i lona a inga malona nu. Wa leo tātou loa umale tau unga le talale o le avea o Iosefa ma polonga i aikupito ai muli ane o na whaamatala ina miti a Farao ma tō whia ai o sefa e whai ma pāle mia o mō aikopito ia ma pule ai mea ma o aikopito a tātou tilo mo le tala ai o sefa e le ia se senga o Iosefa ma Simona Peteru a wa Simona Peteru ina o sila fia Yesu o le ato e fio le langi ma folo Yesu ma tofi Simona Peteru e whai ma tai o lana e kalesia e pule e kalesia wa vai a pena vola Iosefa tofi e whalau Iosefa e whai ma pāle mia e pule ia e kopito a tōma na meto tino lea lasa whapena o na tau ma whai lo Iosefa i tau sanga i fitu na mauai ia i kopito e matua wha putu ia lava le saito ia ina ia ho o mai tau sanga i fitu sa so e onge ai a ua lava le tau mafa mo Israel le lana watu io na uso e wha tau ma toe maua i nale la veai mo na uso marona lato ta maha Israel si sila la tatu e leo se mea lava pea se mea le anga na whai e uso Iosefa a le whamaile e vangalia o le aso le whamai o le mea lea na whai e lea lii tātou te ofo ai pe a ai atu ia a hono tātou mo oi popo ngā whawhi tā uli o leo langa le nei ia po se mea leanga fo whai se tangata i ante oe e whai mo mai lei e wha leanga i oe o le mea tāua lea e te tauna e tilo iai nofo lalo mai mafo pau a wale pavelo wita ai nofo lalo mai mafo pau ma e tilo le mai lei po le mea lango whai tangata i te oe ona e ta talo le atua ina ia li ua i le atua le mea leanga le o whai e whai ma auana e whai ei oe ma Iosefa i le ngata i lo a inga a au ma le lalangi atua pe whai whamatana pila amatana no mato to ai tau mai nei ma whai mato lotu o fiafi ma le tinala inga ma le whana ma o le mato whai tau le talale i Iosefa o le mata talo ale ma le tinala a inga sa whai le atua a nofa ia whai ai ma ua ma Iosefa i o ma ai a wailo ilo mai fo nei na vai tau i mata tiva ma le tau pato ai o le ai ia o le pumoni ia e tau tia hoi to fonga sa pe ngai ma ua ai mato te le iuru fale i to tomo le au le neu te vai mercy le lua pe se pulu a le lua fe ma le i vaia o se tau sanga lu tau le na tau sanga e le ngata na bala au ai le atua le tama o le tina o le aima ia a o le mata tiva sa tau
tau sa ili nei se lini ia e mese o le tau wha onga le whanau ma tau wha toa le ainga New Zealand ni a taro la le sa mafa le lapi ona tau sila mai le mefo i vai tau i le tali mai o le atua le tatano lea le lavo wa moni wa whai ai ma o me Josefa e le ngata i se fesoa sani wha tau waa i le tu le tino a mo siri ana whai ma ua ma Josefa mo ma ainga mo ma nuu mo le lalolangi ma le kalesia e ala i o mātou whina wha apostolo o le ukalestia o Yesu la ngā huma o le mitanga leo ma ua tangata wha tau wa e mese fo le whanau i le wha o ngā ina o i ma ua Yesu la ngā rofa pe au na whai atu e le ngata i lo ma ua fo i ngawha i te tono ma ainga e whetau i le lei ma le ngawha o Yesu i te tono lona fo i ainga ia o le lavo tau mo whai e muri tuki a ia la ao le o le tā lai ma fola le tala le lei e winga ia Yesu le ngā roko ma ia pe a whape ese meti fie sau non wha popo ia le wha mai a le tā wha soa wa le o tā hao le tau walunga o le tā wha soa o le maa na tu la fo ina i le tu funga whai whale le a o sau nia ma tapena i le atua e whai ma maa tuli manu o pito o e la se sima Yesu le ngā roko ma o le sa tu la fo ina e lona lava a inga ma lona nu Israel. Au le o fai o ia ma whaaola mo le lalolangi a toa. E le ngata mo Israel. Au tātou fu tangata onu ese. Lea o fai Yesu ma la vei. Ai sa fai po Iosefa ma la vei. Lona a inga. Ma ona uso ma lona nu. Ia, ma la ngā whaaloalo ka isi me tfisa ngolo fi ngā pistol. Whaftai mo le awanoa. Ono le ai ele taimi. Mene. Ai e peona e fofola i le saunoa whamatala i le taimi o le tā ainga. O te le mafo i whamatala. A wai o o langa malo story. Ia atonu e o lai se sia nganga. I le sila mai fo i Samoa. Ia o le nā. Ai pe o le mera te fiatala no ai. I le taimi o i Samoa. Ia. Ina o le aso la tau mai. Manatua pe lo loto le tala si o tama e ulawa ina wa lawa pese mai le langi lau mautinoa o te amene atu lawa talo mai le langi ona samo moli misi sama lau ila ile lo salio ma le chapela Yesu la nga lo fumana ila na tala ile aso la atato o mai e ili ne atu ia na fapia mai le wa le fo ye mo wai ile tusile le fai tama sa pito a isala elu ia nia Josefa ia o te molima watu e pe o a fo i isi o tama e pele ia na ia ile taimi la tatu o mai una na tala le na fai mai talo fai si o fine po ferme la arke le mete ia to sila la sa mo le taimi le nei ia le ua whaonga Yesu lo male anga lo ma vai mai se la vestoina ia le ua o mai anganga a wale fina ngalo lofo Yesu e mo moli atu fo ile fina ngalo lofo Yesu o ai lava talia ia ole na ole ngaluenga ngana le atua faile ngaluenga o mama faia ole atua e whaua ua le ngaluenga i te tangata a le winga le whamatalanga e ile au mai foi i le tusilea o toi mana tua e lava se o tama wai o te talitonu e maua umai tutono inga le nei meo le whaitama whaapito ia pela ona iai ia Josefa i ona uso a le mana ia fo i o le vainga le whaapea mai i le whaitaunga lea e whaatupu manatu foi ia mai e lu itawa i fo i le nei vaitaimi ia ma leo langa o aso uma ia le whaapea mai ua whetau tala i lato whaauta o lo o saule nā li i whai miti ia o le nei o maia i nā tātou whasioti ia te ia e tupu foi te tono inga le mea lea amu ia se inga e le o tupu ai le nei mea ai o lea e manino le tuspa ia sa tutupu ia le au mai i o le winga nalo whamatalanga o se lu itau fo ilea o se lu itau fo ilea e le whapea la o whatisa inga wa mo uso
O tangata uma lava o to tonu o le ekalesia. O whanau na Yesu ma Maria. E le aina se me o le a e whaaleanga i fua. O le a e whasioti i fua i lo uso. O wai ne e sila ma e mawhawhau le tūlea whasioti fo i le nale a ea. A le vaina pito siri lava o na whaamamafa iei. E ala le iau whaamatalanga. E ala le iau winga. E ala le iau tahanga. O le nai te whasioti e lo uso. E lo uso moni. A o le wai to tonu ya Yesu i le finangalo lofo Yesu. I to tonu le au a ingo Yesu i le taimi o lo paktemanga. Wata ua i tātou o uso matuangane. Wata ua i tātou o whanau le atu. Ai se ala e te whapea ai. Aua lava na o se fautuanga. Le o toi whaamanatu mai le nei tusi whaitau o le ka lena le ka le sia le aso le nei. Le o toi au mai e le whaamanatu. Watau pule e uso Iosefa whasioti a teia. Mafua lea, mafua mai i le loto. Mafua mai le loto. O te tatalo atu malo wanganga mawalalu. Ya aua nei tatou peio i latou. Le o whaamanatu mai le tusi o le nei a fiafi. Aua nei tātou whasioti o tātou uso. Ai se me te le fiafia ai. No foi lalo te talo Iesu Maria. Ia e alofa mai a te hao. Ia e whaamanuia atu i leo lo whai au maona whiri. Whapena leo winga. Whapena foi se manatu le nei lo matua. Aua nei tātou whai ale tūlanga le tau mai i le tusi whaitau. Le anga ele whapea ro whasioti fo i lea ai pe te alatu whaatino. A ole upu o au tahanga o lawa amio. Wa e whaaleanga i le malu o le atua. A wa fo i pe ona iai le aso lulu i pokalame o whaatatitia. E whai e ia o onga le kalesia. Le alasa i le autua le napo. O ai oe, o ai iau. O ai lima, o le malu o le whaatusa o le atua. A e whaaleanga la i le si o uso tangata. Wa e whaaleanga i le atua. Ia e matango fie le toe whaamanatu mai o le tusi o le nei aso. A o tātou iai i puapua ngā o le tātou alii. E tātou e momoli atu ai le atua. Ma tātou tutu whaatasi mai ia. Ina ia whaititia o na ti ngā. E le tātou iai le nei vai taimi o le whaangpulu. Ia po se toi whaamanatu atu le nā. Na ua whiunga na apostolo, ma leia le whaasoa ma le whaamamafa. Ia awani pei tātou o uso Iosefa. Awai ma fua ona maua I tātou le baibainga lea. Awai ele ngata I ta auso mo tō whaapini. Ai hoko lawa I tonu pe ona saunula apostolo. I to tonu le kalesia. Le lawa I tupo I alme lea. Ona ma fua lea. Ma fua me le o le fua. Loto fua. Jealousy. Le whamenge pa tele ni sa. Awai o ie ma fua ai lea masala le o le envy. O le envy. Ma fua me le o le fua. Le jealous. Awole le ti ngā pulu loto pepa atu walu luma ma le lisi uso antanata. Ai ia e whaafetai le atua I lana whaamonianga I le lafo I tangata. Awa nafo ia ia o e whaamonianga na ona e le loa I o mata. Ai mafuna e le loa. Ona neta waso whaaleanganga o mata. Ai aku pulo o mata whaaleanganga. Ona e loa lea o lo ma leifu ha e le tai au. O le whaamonianga le nā le atu. O le mea lofa le nā le atua mo I tātou uma. Tātou ma leifu hae ma whiara le tai au. Tātou te ngai mga luenga ma whaipa ma tiuti. Ma whae wina le aso le manu. Mea uma. Le o le ea, o le la, o le tingu. O whamamianga mea uma mai le atu. Ai, le whae wina le tā wha soe le pia. O no watoi fo ia lau sau nonga lau whiunga la apostolo. I le taimi fo ina tātou o ese mai lo tātou o tuku. Ai, o te mana tua fo ia. Pei lau le utau wa wala mai. Le mafua anga le na mafua na tata talo ina le tatalo I le atua. Ina se I whai ta o mai Iosefa. Salo le mafuta mai fo ia uso matua whaafine le ngata I Samoa. Au Australia. Ia ma nisi waengo le lalulangi o le papa au manopi. Walo pumonia. O lo utu ua fo I o lo wahinga I Samoa I le luafe ma le walu. Ma o toia ngai mai I New Zealand. Au sa le se mapa po toi sau New Zealand. O manatu o lo wawala a wina o te nofo I Samoa ma tāna nofo I Samoa tausila. Pita.
ia e mata tia fo i le mena tupu ia cha se tasi uso na no fu me ai sa na matua ma be besi ma le uso besi ma to a le mau le afa le naso ma fai e rola fa unga o tenu esi me mai sa ai tu matu ia me ho isa tau se ai nga ia ai le uso ma le to lua ma to fa fini le ai o lo se mala ma sa mo o te le ia lo se lima na ma fu no o ese no ma be besi ma le uso o ese mai ma lo to ti na ma lo fa no no o pu munia o ese mai ma lo fa no no o ave lo to lua ma lo fa na no na no fa no o sa ni o me la siri na ma li o lo sa na o sau ma lo le mau tino pe o te nofo e o kilan o lo fa mo o te sau to e o Wellington le mesa sa masangi se fulu tau sanga o nofo e Wellington ai te o sau lunga nei o fa mau tu mai se tasi o tau songa o lo tama ma tau ana we ha o lo anti le o mato te nofo nei ma sa ili sa ngago e na mau la ngago nga o tali le atua o baua ia citizen ma passport New Zealand o fana ia no to alole sa mo a mai tina lai le lau mato mai nei New Zealand ma to tau fa toka fo ine o ma fo fau ia no mo to avi to ma fo fau o langa tuai mo tiro tuai ma tau tia le polonga le to o mai ja o le lo to fo mai New Zealand ta sia le mena o mai lo ma fo fau le tani le na o to ma na tuai o lo to fo ile ri ave a to lo tanga te ile ri mo fo yatu ia ma via le tina pa ia ma to fa mau tu le to fino le tamao lo to a wai le katoliko le aina le ola upula le sa fa ia ma via a ma to no fo na tu mama ile la uo le tato lo salio i nei ile la uo le tato lo salio te sila fia le ile katoliko le aina le ai va ai me aso ai te au mai ai se fale mo ma uma le pana lau lo tato lo salio la so luas fu viva la Januari lua fe mariva na mato sifi el mato para tolpo tu mo nala a mata lona lau lo sabi ma fai lo le talo le fai lo nga bunga fai tau tus po ia ma fai le fiafi ma ho o toli fai tau le talo le o sefa ma ta talo ai ma fai tu le atua fa au nga mai ma o fai lo sefa le la vo tau nu ele se me le ngala na tupu sa moa ele se fu mo tupu to san tau a o le mea ua filifilia e Iesua ngā rofa e au mai ma ua ine ina ia fai ma ua ma Iosefa e ala ilona fina ngalo a ngā rofa mamana e le ngata mo maainga a uo mai masani ma le lalurangi ake sarora tau lunga lo tātou wha asoa nia pia ai ua toi fo ian wha mtananga se toi wha amanino mai nei maainga i kona whai atu pei fo ona wha atau wina Iosefa e ona uso a ngai tangata ezi mitiana ma Isamaeli ma matu anga fa kolonga ma palpui e kopito ai le se me le anga na faia o le mea wa uma na polo kalame le atua ia fai e o ia ma fa aola mo na uso ma lona tamaha ma lona ai ia fa moe ua fa penao na maua se fa alumanga o le tātou fa asoa le mea pia ai a fai fai ua ise upo le fa asoa ua le tau tamali i lau fa afonga ia o le tatalo apostolo toi fa fo i mai pe fa ta fea i awa pa wale fa moe o le nei polo kalame ma le fa asoa ina ia maua se nganga mo Yesu le anga lo fuma ma ia o nga le fa asoa i natu o le ma ua fo i ola tau ma fai ma le whanau e fai ma mea o nga fai ma wai fo e fai ma se mea fo mo oi malo aina a tongo o le ai maua se fa maniana e ala le fina ngalo lofo o ke riso ia fa aftai no ke apostolo mo le fa so ma le tufa le piapi ia talu le li ia mo pe o le soipo maloloina fa fu alo le tu lo soifu ia ele ngata mo lo vala wina le nei fe au ia ale tama tanga ma le tau singo le fa nau ni fa pe nau na fa nga fo Yesu nga lo fa ila tu mo lo na fina ngalo le lumana ia fa mo ia tele atu Yesu nga lo fa ile pa io sa mo ma futa ma le nei fiafi fe lava se vai ngol ke lopio e ma futa mai ai ia fa pe na fa manu yatu Yesu nga lofa le ngata le nei po ia ma le anga yatu i lumana ia to fo i mai
se upu al po kalame o le tau tamali i lau whaafunga. A le talo, ia tātou maua sa whae unga le vaiaso, i le manuia mai while mua ke riso, ia ai maise le asapa i o le lii, tātou tali suai lo na tino, ma lo na toto pa ia. Ia mwhapenao no tātou mauaile tau maftanga whaneanganga. La so sama futa mai le tulai lima le afiafi, le la atoe fo i mai tātou polo kalame o le toe whaolaola le whale manu. Ia le fo i la atoe a whio mai a whio mai apostolo, la o maloloina mai COVID sepuluh malaiwa. Ia e whaawau tātou polo kalame lea. Ia e le whaamatala ino o le soifuanga, o le tamaita isao sa ngata Faustina. Ia la maftanga me su le ngā mana, ia o le nei afiafi, ia tātou whaahi u le whailonga koruse, so a whare tamā, malealo, male ngā mapa ia, nene ma nene.